itu bukanlah suatu penyakit, melainkan suatu respon tubuh dari si anak untuk mengeluarkan benda asing dari dalam tubuhnya, misalkan dari dalam paru-parunya maupun dari kerongkongannya. Nah, batuk itu ada dua jenis, ada batuk yang produktif dan juga batuk yang non-produktif. Batuk produktif itu apa sih? Itu kayak batuk berdahak. Kalau yang non itu seperti batuk kering. Nah, biasanya batuk itu selalu disertai dengan flu atau pilek. Jadi itu semua tergantung dari imunitas bayi dan juga keadaan lingkungannya. Keadaan lingkungan itu seperti kebersihan rumah, lalu dari paparan polusi maupun dari asap rokok. Nah, untuk para perokok yang ingin menggendong bayinya, diharapkan untuk mandi dulu dan juga mengganti pakaian sebelum menggendong bayi. Pada umumnya, batuk itu akan berlangsung kurang lebih selama 1 minggu. Tetapi, kalau misalkan ditemukan tanda-tanda seperti ada infeksi pada telinga kayak keluar cairan, lalu anak demam tinggi, mulai nggak mau nyusu, nggak mau makan, rewel, tampak sesak, atau nggak muncul kayak bercak-bercak merah pada badan, itu harap segera dibawa ke dokter. Apabila batuk pileknya itu berkepanjangan, itu bisa membuat anak menjadi kurus. Tetapi lebih tepatnya itu, anak yang kurus itu rentan untuk terkena batuk pilek. Maka dari itu, penting bagi para orang tua untuk memperhatikan pola makan dan juga nutrisi pada anak. Tidak semua batuk itu memerlukan antibiotik, tergantung dari penyebabnya. Apabila karena bakteri, boleh diberikan antibiotik. Tetapi kalau misalkan karena virus ataupun karena alergi, cukup aja tingkatkan imunitas anaknya. Jadi kalau misalkan anak batuk, jangan langsung dikasih antibiotik, lebih baik bawa ke dokter. Beberapa tips untuk mencegah batuk pilek anak di rumah, yaitu dengan gerakan pintar. Apa sih gerakan pintar itu? Pintar, P, yaitu pagi hari dijemur. Waktu yang ideal itu adalah jam 7 sampai jam 9 pagi, kurang lebih selama 10 menit. Lalu I, imunisasi yang lengkap, terutama imunisasi influenza. N, nutrisi yang cukup dan juga cairan yang cukup. Nutrisinya itu apa sih? Menjaga pola makan anak, lalu tingkatkan asupan vitamin C dan juga minum air putih hangat. Lalu ada T, tidur yang cukup, kurang lebih selama 10 jam per harinya. A, ASI eksklusif kalau bisa sampai usia 2 tahun dan juga R, resik lingkungan, yaitu menjaga kebersihan lingkungan. Sebelum kita bahas mengenai bagaimana sih cara pakai masker yang benar, kita perlu tahu dulu nih apa sih manfaat pakai masker itu. Sebenarnya manfaatnya itu banyak banget. Salah satunya itu adalah untuk mencegah penularan batuk pilek. Nah, cara pakainya itu pertama kita bedakan dulu yang mana depan, yang mana belakang. Yang depan itu yang warna hijau seperti ini. Bagian belakang itu yang warna putih yang lebih halus untuk menempel pada wajahnya kita. Nah, lalu kita bedakan juga yang mana atas, yang mana bawah. Yang atas itu kalau kita raba nih, ada yang keras-keras seperti kayak kawat gitu. Ini yang menempel kepada hidung kita. Lalu ini bagian bawahnya. Cara pakainya, ini cukup kita kaitkan di bagian telinga kita. Lalu ini kita bentuk sesuai dengan bentuk hidung kita. Seperti ini. Sehingga menutup semua. Jangan pakainya itu cuma nutupin mulutnya aja. Kan jadi kan hidungnya kan tidak tertutup kan, nggak keproteksi. Lalu pertanyaannya, bagaimana ya kalau misalkan kita menggunakan hijab? Itu nggak usah khawatir. Ada satu masker, ada masker tali. Cara pakainya itu sebenarnya sama kayak yang tadi, cuman bedanya ini kan ada talinya diikatkan ke bagian belakang kepala kita. Ini untuk ikat di bagian atasnya dan juga ini untuk bagian bawahnya. Jadi Bapak Ibu sekalian, penting sekali bagi kita untuk lebih memperhatikan kesehatan anak kita, terutama dari batuk pilek. Memang terlihat sepele, tetapi apabila dibiarkan bisa menjadi bahaya. Caranya ialah dengan menggunakan gerakan pintar yang tadi dan juga memakai masker yang benar. Oke, sekian dari saya Dr. Stefani. Semoga kita semua tetap sehat.